Цӕгат Ирыстоны паддзахадон ансамбль «Алан» фӕнд кӕны байгом кӕнын ирон кӕфтыты хайад. Уый тыххӕй фехъусын кодта паддзахадон ансамблы аивадон разамонӕг Тедеты Руслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыцы хуызы национ кӕфтытыл бӕстондӕрӕй бакусдзысты. Ныртӕккӕ къорд зоны Цӕгат Кавказы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ, зӕгъӕм, симд, хонгӕ, лезгинкӕ, кӕсгон кафт ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ансамблы хыгъды ис 70 адӕймаджы. Арӕх абалц кӕнынц нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕм. Уыимӕ фӕсарӕнтӕм дӕр. Тедеты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, стыр ахъаз у репертуары кӕфтыты егъау нымӕц. Уый сын фадат дӕтты Цӕгат Кавказы алы регионтимӕ хӕлардзинады бастдзинӕдтӕ аразын. Ацы аз та ноябры ансамбль архайдзӕн концерты «Сияющие вершины Кавказа», зӕгъгӕ. Ацӕудзӕн Мӕскуыйы Кремлы паддзахадон галуаны. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Ансамбль «Аланӕн» бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1938 азы Кокойты Тӕтӕрхъаны хъӕппӕрисӕй. Уӕды рӕстӕг сфӕлдыстадон къорд фылдӕр заргӕ кодта. Кӕфтыты ансамбль сси 1966 азы. Дыууӕ азы фӕстӕ йӕ разамонӕг сси Уарзиаты Хаджысмел ӕмӕ уӕд къордӕн радтой йӕ ныртӕккӕйы ном. Ныр дӕр та ирон театры сценӕйыл фӕлтӕрджын артисттӕ ӕвдисынц сӕ алӕмӕты курдиат. Кафджыты къорд хорзӕхджын у бирӕ ӕппӕтдунеон фестивальты майдантӕй, у Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреат, ӕппӕтуӕрӕсеон ӕмӕ дунеон конкурсты уӕлахиздзау.